Ngiwo-ke amagodzi uma vele endabeni athuthumba atholakale ematsheni uma kujwa atholakale aha awuvula masango singenile sifikile wo thina sivela ngetindrela vuka ndrebele wo mina ngikhule ngilusa inkomo ngicokile angibethi ingoma wo awudala njenganje nakutshentshiwe nakufika ingwenya wo awuvula masango sifikile singenile wo thina sivela ngetindrela vuka ndrebele wo Taka Galeona